Rasma dihita salhutna. Diamu manami dohotina nami nama dohoti partangyangatta di bagas burginon na di bagas joroon songoninang di tonga-tongan di bagas nabi alaneng mulatta ma partangyangatta parjulu mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amin. Mari dimahita sian bukwede nomor 565 ayat sada doho 2. Nasrohatku lama muji debata parwologi sogondungan amanerba ina bicara arsa dosa aporsuhon magodiba asimi aspirana manoto behonia tuhaki. Sudah jadi-jadianmu lautan langiti maka bintang dohot bulan yang matahari hari au malada nangarangan pura dohot dolohi mangendehon sangat dikuatai. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia natmo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohamido ale debata asini roham di parsitongaan ni joromi sumat tuguar mudo baritam ale debata ro di ujung ni tanoon gok hati gorado siamumi tibuldo Jahoba jala pujio situtudo di bagasan hutani debatata di atas dolok kabadiaon nai haleluya martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasoha tudosan amanami saliling nililingna asini roham dona mangaramoti hami sian nasailaon rasi rasanuaing jala asini roham dona mangadehon barita nauli gabe hanguluan nami saya si maroham saya buhai marohanami jala lehot tondim nabadiai asa huat tusihami sude panogunogum dohot pabahenamu nabalgai payam mahatam di bagasar rohanami asa mardami jala sonak kami jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Meredehita sian bukwede pitura totong do diramoti lakaki torope maramana opia debataki sumari hona osro haki sonando
Hatani debata turpuk epistel di partang yang ngata di bornginon, ima na dienet sian ede adung ni panurang Jeremia bidutolu, mamuka sian ayat 10 sia sahak rodi ayat 26, tajahama marsikat soring. Saya ingot ma dangol hod dohot pangadeleon natu ahu, rodi raru dohot rasun. Sabam rohaku di bagasan. Ima atong panati-hati honokku, alani ido ubahen marpakiri monahu. Asia sini Jawa sambindo umbahan so harus siap kami, aidang maksudkan asini rohanai. Mulak ratado itahe ganup sugut, gudang matutu habonaromu. Coba depan cambaraku, hina penipu, dibayani makakosan tibana mau. Pardengan bahasa du jahuba mida akkana marhaposat tu ibana, mida toddini nama ngalului ibana. Mertua mengenai sena bohong, makalukuhan hawan Jehovah. Ido sahatna, martua ma natu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 20 lalu ayat sada dohot ayat tolu. Hatani Jehovah si pada mejolma angoluani alalas ni roha siapu ni roha ina masari gogoni debataki paluan na persea siana sajea. Sangat madidebata, namun asini rohama dihamu doho dame nasian Tuhan debata ama doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horasma dihita saluhna. Hatani debata di partangyangat tabornginon ima natar surat di surat ni Apostel Paulus madapoton si Timoteus na paduahon ima biddu parjolo ayat sada rodi ayat 14. Songonom madidok disi. Au surat tinongos ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus marhite sian tahin di debata, marguru tu baga-baga hangoluan, na di bagasan Kristus Yesus. Madapoton si Timoteus, anak kokku na hinaholongan, asini roha, talup ni roha, dame siad debata ama doho sian Kristus Yesus tuhatai. Mauliate rohaku di debata,
na huoloy di bagasan rohana iyas, sianaka daopung dope. Ay so marpatyohotan hupaingo ingoto diak katangyaku, borngin ng arian. Ay masihol doaw marnidaho, marningot ilu-ilumi, ang giat gok halalas ni rohaku. Ay huingo do haporsyaw naso marlauki, na maringanan hiyan di bagasan opung muboro si Lois, nang di bagasan inangmu si Eunike, alay doho do di bagasako, di haporsyai rohaku. Alani ihu paingot to, asa di parata-rataho si lehon-lehon ni debata, natuhoy, di nahuapehot tangakituho. Ay dilehot debata do tuhita tod di hagugoon, tod di holongan, tod di pangarajayo diri, dada tod di hatahuton. Ope, unak ko meila, makatidakot tuhatay, jalaunang hayla honaw, natarhurong humokko pibana, doho mahotahe makokop barita nauli siyan hagugoon ni debata. Ay di palua jala di jodo hita marhite-hite padjowon na badia, dada marguru tuulota, tung siyan tahina doho siyan asini roha, na binasabasahot tuhita di bagasan Kristus Jesus, na siyan mula ni mulana. Alay nuaing di papatar do, di natarida si palua hita, Kristus Jesusi, ibana do pasohoton hamatean. Di paulop hanguluan dohot hatok tongon marhite-hite barita naulii. Tusi doaw di pabakit. Gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari. Alani ido ubahed na marsitao no nahu. Alay dang mailaw disi. Ay hutadda do ibana nahu haporsyai. Jalapos dorohaku. Margogo ibana mangaramoti na pinalumehon na ituaw. Rodiari sogoti. Ihutoma akapoda na tikosi tiromu. Songon nang binegem siyanaw. Di bagasan haporsyaon dohot holong ni roha na di Kristus Jesusi. Na pinalumehon na dingganima ramoti marhite-hite tod di porbadia. Na maringanan di bagasan hita. Ido sangat na. Damang daynang nahinaholongan di bagasan Kristus Jesus, marhiti turpu jamita dohot epistel na tajaha naking, diarahod do tuhita laho makanguluhon, dang marpatyohotan asini rohani debata. Tak berkesudahan kasih Tuhan, totu sada jaminan na macayar gadai. Molo didok dang marpatyohotan asini rohani debata. Itu berarti kasih Allah itu kekal selama-lamanya. Alani laho petuguhon meneguhkan iman kita. Asa totong adong semangat. Asa totong imannya berkobar. Bahwa dang matcohot asini rohani debata di bagasan ngulu ni halak na porsea. Lausido napatar taida di parnguluan ni Apostel Paulus. Lausido di hati dakon ibana. Bahwa asini rohani debatado. Tungan ibana. Ditongos ibana masurat asa unang gabi patah semangat. Asa unang gabi madili. Alay dihirimi bana ikot totong bersemangat si Timoteus na diguari ibana songon anak konna di bagasan haporsyaon. Alani kepedulian nasi songonoma tung macerikot tiruota na pinatupan ni Apostel Pauluson. Nang perupani holang do ibana siya si Timoteus. Alay dibigi ibana berita tung ragam do manang torop aka guru-guru palsu manang pangajari
na makaliluhon ha porsiyaon ni halak na porsiya hati hai alani ido ubahe di pasunggulhon Apostel Paulus tu si Timoteus marhite surat nai. Saulat na manginang kepedulian na si songonon tung macairikot tahanguluhon bohado hita peduli tuhau maliang ta. Bohado hita peduli tuaka sudut na poso. Ala memang ragam do. Meragam aka tantangan. Meragam aka hamaolon. Meragam aka kondisi ni parnguluan. Na bui mabahen ganggu haporsiaon. Apalagi ma tuaka sudut na poso. Di hamajuan ni zaman di partikian nuaingon. Macai rikot lau menungguli. Macai rikot lau pauliulihon haporsiaon nasida. Macai rikot asa totong tubuh ngolu si partangi yang dinasida. Asa totong tubuh ngolu namar haporsiaon. Ngolu nauduk hidup berketaatan. Nang pe raga makatan tangani dia do pihak kasuduk no poso di partikian nuaingon. Kepedulian kita untuk menyemangati mereka. Kepedulian kita untuk terus mengubarkan iman mereka. Sehingga mereka dalam berbagai kesulitan hidup juga tetap tidak patah semangat. Alai totong nasida marhaporsiaon. Ido nanaing ditariason Apostel Paulus. Marhite suratna nang marhite parnguluanna. Tu si Timoteus asa ikom marroha kepedulian ya marroha peduli marroha paulihon di bagasan serep ni roha ido na taida sian ngulu ni Apostel Paulus jala taida manakingan pola do di pasunggulhon Apostel Paulus taringo tu parnguluan ni opung ni si Timoteuson nakingan nima si Luis doho ina na manubuhon ibana si Oinike. Naung diwarison haporsiaon jala di jalo si Timoteus. Lapatan na naing dipasunggul hotu ibana na burju dopong na. Dipasunggul hotu ibana par haporsiaon na togu dopong na songoni nang inana. Naing ma doho tibana par haporsiaon na togu. Nang pe ragam akka tantangan alai asa unang sumurut haporsiaon nei. Songoni manaing sikap niaka na tumua tuaka sudut no poso. Songoni masikap niaka orang tua atau juga para opung. Asa gabe pernguluannya ternyata sian ngulu manang padohan ni Apostel Paulusi gabe sada panidangyo nama cayar gadwe. Pola ikonik naeng menasehati, naeng menyemangati, pola dibuat rupanisian gabe contoh ngulu nyopung na dohot inana. Jadi ternyata sikap hidup para orang tua di isi mopungmu di sini. Bau dok ma opung limsot do puku desi. Oh situ orang guru huria itu, situ anak julu ale diangkat gabe guru huria. Pangajari kuri do hape opung muina. Heido. Totu sadake bangga do diawi. Torita dala opuku berarti da burjuro opuku inarwaku. Ya kan? Dan semua para generasi penerus gabe sada sejarah nama cayar gado. Sada ka sikap pabahenan manang status niaka na tumua kana torasna. Berbanding terbalik maacura di dok rupani. Ay siro anak kondisiano. Oh, perjuji dua te opung mena. Ya, terbohado na yang rohani pahupunay muludok songoni. Oh, perbade do inung ni. Kalau na berbeda do tetangga na ina kan. Pasti lungud do rohani. Ya. Ala yang go si Timoteus nakingan disungguli opung na parhaporsiaon na togu songoni nang inana sada teladan sejarah yang membuat bangga generasi-generasi muda.
Holan itu tu naeng pasunggul honon ni si Timoteus pe. Apostel Paulus asa si Timoteus juga meneladani. Bukan saja sikap yang ditunjukkan oleh Rasul Paulus, tetapi juga nenek moyangnya, orang tuanya. Asa tetap ibana togu nang di haporsiauna. Na ibana perjolo bohado kepedulian tanakingan laho menyemangati orang-orang di sekitar kita. Bagaimana kepedulian kita untuk selalu peduli. Asa gabe tetap bersemangat jala marhaporsiaw naka nahumalia kita. Na padua homuse asa unang maila makatidakon Tuhani. Dakolat dihata pangajarion ni Apostel Paulus sa manginang takas do tawoto alay doho do marhite sikap ni ibana. Nang pegabe marsi taunon ibana, pigahali masuk hurungan ibana, alay tetap doang go haporsiaw na, doho pangajarion na, dihata nang dipabahenan, dia tetap orang yang setia dalam imannya. Dido ibana maay hutadda do ibana nahu haporsiay, jalapos dorohaku margogo ibana mangaramoti na pinalumeon na ito ro diari sugoti. Ay dilehod do toddi hagogoon, toddi hahulongon, toddi pangarajo diri dada toddi hatahutan. Jadi naeng nang tuhita songon nanido ni napinasaha ni Apostel Paulus unang maila makatidakon Tuhani. Unang songon keluhan niya ka adong dongan di badongan namadok ay madagay maila di martangi yang molo pala torop akahala di si gabi maila di martangi yang toy ma iwoto Tuhani do gabi yang lakom ma idane. Manang alaniaka status parkarejuan. Manang alaniaka kenaikan pangkat. Alaniaka masalah-masalah kerja. Doh mungkin saja dimarginalkan di tengah-tengah pekerjaan atau di tengah-tengah masyarakat. Alai sadok hatani di bata. Songon nang pinatuduhon ni Apostel Paulus. Nang mailahamu makatidakon Tuhani. Jadi selalu ada semangat yang berkobar dalam iman dan pemberitaan Injil. Siarga honot tado, sikap sebagaimana yang sudah ditunjukkan dia. Alania disom nakinga didok dang marpat cohotan asini rohani debata. Mungkin saja dengan ketika kita tidak malu dang meilahita. Saya totok kita marhite pabahenan dang akahata. Tapatu pahubar tulomo ni rohani debata. Tetapi ternyata adong padohan kaum minoritas ternyata menjadi orang yang dimarginalkan. Alay taingok maamanginang laus disido songon nadiro nei dang marpat cohotan asini rohani debata ragam cara boy patupaw ni debata lau makokop kita ragam cara ni debata lau paluahok kita siya ragam niya kahamaulon nata adopi atong bican di hari do pedileho debata partikian kesempatan dihita asa tetap bersemangat tetap kobarkan iman memberitakan Injil melalui perkataan dan perilaku kehidupan sehari-hari. Amin martangiak kita. Mulyante rohanami ale Tuhan dinaung hojalo hami barita nauli. Songon poda na pinasaha ni Apostel Paulus di si Timoteus, songoni manang tuhami di partikyan nuaingon. Pargogoy mahami tutu, laho mangatusi, da kiamat cohot asini roham, lau paluaho kami sa luhu na, siya ragam niya katantangan ni parnguluan. Alani marhiti todimi, margogo hami laho patupahon lomo ni roham, asa say mga sahok ko kami di sudia ka panggulmiton ningulo nami. Say lomo ni roham na hupatujulo kami nang ragam niya ka si hubasan nami tanggung jawab nami. Nalau si patupon nami di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni huriam nang manang tudia pehami mga lakaw si majuja nami. Atong pasu-pasu masaluhu ruas ni huriam. Diganup aka rumah tangga nasida, diganup aka ulon nasida. Say jumulo rasi hami siya nasado sado pangalasyon nami. Asa talup pami haburan ni pasu-pasum.
Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matang yang namion. Amin. Mari demahita sian bukede 245 ayat 1 dohot ayat 3. Puji-pujian hasangapon di sobbahon rohanami tuho ali Jehovah di bata amanami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Moleate situtudo Tuhan di sobbahon rohanami tuho di bornginon. Alau pakilalau kami doa si doho dinggan ni basam na manotong mangiring-ngiring ngulu nami. Sian na sugu Tuhan sa tu borngino totong diramoti hohami. Ilioko di hami hai pason nang songoni tirun hiroha do pikiran. Ali Jehovah di bata amanami. Adorang sa hupasahatami Tuhan tangiang puji-pujian na ilehelet nami Tuho. Jumulo urasi sesa dosa nami nagudangi Tuhan. Asa unang alani dosa nami nagudangi tarabat tangiang nami Tuho. Jala asa sahat Tuhan pasu-pasum nanay istabam mo dope ditongani ngulu nami ganup marsada-sada. Mauliate ma diho ali Yesus Kristus Tuhan nami. Napungudo kami Tuhan ruas ni huriam ima Tuhan di pertangyangan nami. Na di patupa huriam sehali sa minggu Tuhan. Tongod di bornginon. Ima di bagas jorom na badio Tuhan nang songoni. Ditongani bagas na ganup keluarga lepas keluarga. Tuho dupa sahat kami Tuhan pertangyangan namion. Asa anggiat ho nama masu-masu kami sa luhu na. Anggiat Tuhan edi tangyang puji-pujian nami Tuho gabi persobaon nami na husus Tuho Tuhan. Tau hasangapom madiholas ni roha nang dihami. Ali Jehovah di bata ama nami. Tutangam na sumbadiay mo pagong kopok kami sa luhu na ruas ni huriam na dong di huriamon. Mulai siyan danak sekolah minggu, remaja, na poso, na tua-tua, lansia sa luhu na mateh Tuhan. Na sopola, wadoke hami ganup marsada-sada. Ramo tima sa luhu na hami Tuhan. Asa anggiat hami, toktong di bagasan las ni roha, mamuji pasangapo guar muna badiay. Mauliate madiasi doho dinggan di basami. Ali Jehovah di bata ama nami, tongot Tuhan di bornginon, dinamohon dukungan doa, ruas ni huriam, ima ali Tuhan yang nakon nami, arta burunay baho, natongon naing piak di rumah sakit restu kasih. Ali Jehovah di bata ama nami, parbinoto doho di sisa luhu na, homa na mamasu-masu ak kaubat, si panganon, si inumon nang songoni ak para medis dokter. As anggiak marhitay Tuhan, boy tumibu, malum yan nakon nami, arta burunay baho. Tibu mulak di bagasan hahi pason. Langsung ni dope ali Jehovah di bata ama nami, natoktong dope mohon dukungan doa na di bagasan horang sehat. Ima ama nami amang situa penay baho, do ina nami nyonya penay baho, dohot inang nyonya siburian buru pajaitan. Tuhan saluhu name Tuhan nang suhu padohi hami dope na suhu boto hami. Malutung adong dope akaruas ni huriam na tongod di bagasan parsahiton. Na peak di rumah sakit manang na ditongan di bagas na masing-masing.
Tu tangamu na badido Tuhan upasahat tami saluhut na karuas ni huriam di bagasan parsahiton. Asa anggiat tanganmu na sumbadiay ma Tuhan mabubut sahit siyan pamatang ni ruas ni huriam na di bagasan parsahiton Marhite-hite akka obat na pinangan na. Marhite akka dokter na memeriksa Tuhan. Marhite akka si pangano si pinumap Tuhan. Asa toktong di bagasan hahipason tumibu Tuhan na karuas ni huriami. Moleate madiho Tuhan. Nang songoni Tuhan, toktong do pasahat tami akaruas ni huriam. Natungod dope Tuhan akan dibagasan permasalahan dari tonga-tongan ya karumah tangga na ganup. Tuhan parbinoto doho di saluhut na akka permasalahan di bagasan keluarga lepas keluarga maupun pribadi lepas pribadi. Di bahini aliamang holat tuho mahami mapurus. Alahu boto hami Tuhan dang adong nasotar patupaho. Ali Jehovah di bata amanami ho matutok Tuhan na manguras akaroha dok pikirannya karuas ni huriami. Asa di bagasan hadameon dok tiur ni roha dok pikiran Tuhan di tonga-tonga ni ganup keluarga na nalau mamuji pasang pokok. Nang songoni do piali amang yak kaya nakon nami na di parsikolah Tuhan di tingkat TK, SD, SMP, SMA Tuhan nang songoni di akka perguruan tinggi. Tuhan pos doroha nami ali amang mulo mardonga toko do Tuhan akya nakon nami. Do ma Tuhan siya tahi-tahi niya kaparjahat. Do ma Tuhan akya nakon namon siya naka pergaulan bebas. Alahu boto hami Tuhan tunggudang gudang na mangela-ela kaya nakon namion. Asa manibil siya dalan hasit tong ami. Di bahini ali Jehovah di bata amanami. Toktong ma Tuhan roha itu akarohan niya kanakon namion Tuhan. Asa toktong di bagasan tiur ni roha. Nang songoni leono mo mahikmat bisuk na siya kuya li Tuhan. Asa marbisuk jalan marbinoto Tuhan akya nakon namion di na mangihuto na kapersiajaran na pinasahat niya ka Bapak Ibu Guru napi Tuhan. Asa adong Tuhan modal na Tuhan tua ka ari-ari na mangihut di na mencapai ka pendidikan dia ka lebih tinggi. Nang songon hidup ya aliamang dia ka na sudah perkarejuan Tuhan. Homa toktong na patongon na kadalan akajapalan na lomak Tuhan tua kaya nakon nami. Patuduo mo ma Tuhan nakarejuan na dinggan hobar tua ka parsikolan na kaya nakon namion. Asa anggiat hami na toras Tuhan taruli dia ka loja namin na pasikolahon na kaya nakon namion ali Tuhan. Taruli dilas ni roha dia ka berkat-berkat na pinasahat mo ali Tuhan. Songon hatam na bedi itu Tuhan. Asa toktong ma Tuhan hami martawat tuho. Huboto hami do ali amang jalahu pakilalaho kami do. Dang masohot asin ni roham doho dinggan di basam. Na toktong tongod di pernguluan nami. Huhilala hami doi Tuhan songod dia dinggan di basami sahat tutikyot Tuhan. Na diiring-iring ko ngulu nami. Diramoti ho ngulu nami totong Tuhan sahat tutikyot totong di bagasan hahipason. Tung malihat situ turo Tuhan na yung pasahaton nami tuho. Huboto hami Tuhan. Sian roha-roha nami, sian pikiran nami Tuhan hurang tahu doa kami memuji pasang poko ali amang disaluhut asi doa dinggan di basami. Ali Jehovah di bata ama nami marpamuati maroham yak kadosa pangalasion nami. Jauh Tuhan Jehovah di bata ama nami hatam nang pinasahat ni naposomi Tuhan. Sayang giat may ali amang marurat maparbuhi di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa gabi sulu may Tuhan di dalan nami Tuhan tukot dinaladit jala sulu dinagulap ali amang. Asa huboto hami Tuhan madalani ngulu nami si ganupari. Ay huboto hami Tuhan dang terlakaw kami sa laka na ture ali amang iya sumardong at toko. Di bahini ali Tuhan asima roham sa tugu-tugu iring-irik kami Tuhan. Di na madalani ngulu nami totong manipataryon. Gudang go Tuhan ng sipangidon nami tuho. Ali ako boto hami mamilangi ganup marsada-sada. Jala tarleo kodoy Tuhan di hami ganup hobar tulong maniroham. Say tangi homa Tuhan tangi ngailan nami. Marhiti Yesus Kristus martangi kami tuho. Amen. Mari dehita sian bukede 124 ayat sada doho dukna huhu papu ngupelean katong sada doho katong dua.
tatangia kom mapeliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si leho-leho na denggan, doho na sa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asahu parsiak kami pilihanon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleante tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangido mahita di tangiang hato patay. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwar. Say Roma harajon, say South Malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa daron hanguluan siapari. Sesa madusa nami songon panisa nami. Ilusa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami tuduhan tukang musina, palua mahanisian pangago. Ehoro na punaharajon, dohot hago, rodi hasangakoni salalay-layna. Amen. Asini rohan ni Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni debata ama, dohot parsauran ni tod di porbadia ma madongani hamu saluhutna. Amanginang ruas ni hurian na hinaholongan siyan hami na makubasi partangyang atta di Bornginon, hupasahat tami ma tuhita saluhu na salam sehat, tetap kita ikuti protokol kesehatan manang di dia pehita maringanan. Horas. Obar tuditing ni huriata, taingo masa latihan bersama kita, anon duk sipulita istra satokin, majalo senek. Kale taingo mamulak tu garjat tahun lau latihan kur bersama, kur gabungan, mau liate.